Ni yɛra ŋɔ, a yi vihi chaŋ tooni ha m-paai Dagbaŋ maŋa bɔhi ba ni yɛra tɔɣ shɛŋa bɛ yɛla li. Kpiinyi mi nyɛla ninvuɣ so ŋun saha bi paai ka so tim o ʒim ni. Ŋmahili o di yɛn niŋla yuun pihita o yuun pinaanu sunsuuni ka so ku o. Din tooi nyɛ o ŋme o marafa, din tooi nyɛ o lo o la kabiri, din tooi nyɛla o dihi o mi, din tooi nyɛla o niŋ o la wula. Dindali niŋ ka o bi paai o saha maa ka kpi o bɛ yɛn dɔni. O yɛn yimina n-varisiri niriba. O gba zaa bi niŋdi niriba binshɛɣu. Kpiinyi, o bi niŋdi daadam binshɛɣu. Naɣila a nuu bela o kalinsi maa puuni. Tɔ di ŋuna, a mini o mali gadama. A nuu ka o kalinsi maa puuni, kpiinyi bi kuri nira. Nhun. A yɛn nya o mi ka a suli saɣim ka a guui. Amaa kpiinyi, o bi kuri nira. Naɣila a gba nuu bela o kalinsi maa ni. So n-tooi bɔhi ni ka wula ka zuŋɔ ka niriba na kpira, amaa ka lala niŋsim ni maa ka ti lahi nyari li. Ti ninkura yɛli ti mi di yi ti niŋ daliri ka nir kam ka po jiŋli bahi o zuɣu din niŋ tom pam lala nir maa wala n-tooi yiɣisi. Di zuɣu hali nir ti kpi kpiri kahili ka Dagbamba zilisi ni so n-tim o ʒim ni ka bɛ bɔri ni lala nir maa o ti ʒiri ʒɛri ka o ʒiri saɣim. A nya ka bɛ ni bi sɔɣim o Dagbanli. Bɛ yi ti yɛn ni bi sɔɣim so Dagbanli bɛ bɛn puhi jiŋli bahi o zuɣu ka a nya o ni yɛn yaɣi tum tuun shɛli. Ŋun kam nuu be o kalinsi maa puuni a ni yihi a maŋ polo n-yɛli ti niŋ ku zaɣila daliri ya ka zaŋ daliri ya ka za zuɣu ka ti ku o n-ŋɔ mi ka ti niŋ ku o. Bɛ bɛn mali lala niriba maa kuli ka a na be dunia. Ka bɛ ku mali lala niriba maa kuli nti naai ka a na be a nyɛvili ni di ku tooi niŋ. Din tooi niŋ o kuli maa suhuri dali, dindali maa ka damli dam. Bɛ ku ʒimi ka a ti kuhi chili ka yina ti yɛri yi ni niŋ shɛm lala hali nti ku o. Ka so n-yɛn mirisa ka a yɛli li. Ŋun kanna yɛn mirisa ka a yɛli a ni tum o shɛm, a dil o nyɛvili zualinsi. Ka o yɛli ni a kana ti ʒiri ʒiɛri ni ka o bi ʒiri saɣim. Di ka ka so taɣili. O bee n-yɛli li ka lan paai daba ata, hal dachɛri nyɛli ni o yɛli li ka lan neei biɛɣu. Lala niŋsimnim maa di ni nyɛ shɛm m-bala maa. To di zuɣu kpiiyi, o bela o ko, ka yɔɣu ka o be o ko, ka kpukpariga ka o be o ko, ka alizini ka o be o ko. Hal ka bɛ zaa tumtumsa ka di wali taba, bɛ zaa tumtumsa pa yim. A ti yɛli ka yɔɣu ku daadam, din ŋuna daliri shɛli n-tahi li. Hal ninkura yɛli ti ŋun zɔri dabiɛm pam gba kula yɔɣu, o zɔri dabiɛm pam. Di niŋla daliri ka n nya paɣisaribila n-laɣim n-zaŋ o kpɛra duu ŋɔ ni, ka ti yɛn nyo laati ni ni nyo N yɛn ŋmahim foon laati ni ni ŋmahim ni n ku chaɣ ti shiliɣi maa ka siɣa ti kpe ma. M paɣa ka paɣa m-bala ka n kul nya lebila bee kurigu bee binkpiɛŋ n-kul fiɛ o fiɛbiri maŋli. A ni nya ka o kuhi ka biliɛɣu la, n ku kuhi ka kpaliŋga ka bi kpalim la ka chaŋ ti kpe sagbana ni ka nyaɣisi ka saa la. To di lan niŋ a nyin zoma m-ba pira, o ni labina. O kuhi nyaɣisim ka saa la ka kum ti kpe sagbana ni, o ni labina. O ni labina ni o ti nya binshɛɣu din niŋ maa. Lala n-nyɛ yɔɣu. Di zuɣu ŋun zɔri dabiɛm pam. Di zuɣu bɛ tooi buri ban pam ka so ku biŋkaɣilim ka buri ba pam. Lala n-yɛli ka kpakparisi gba ka bɛ buri ba, amaa alizin gba ti na ʒini ŋun ni so bu o, ŋun kpɛm pam. Kpakparisi gba bɛ buri ba ka pindi ba, yɔɣisi ka buri ba, ka nir ku kani ka yina ka bɛ ba o sɔŋ, di beni ka bɛ ku kari o ka o ku lahi labina, amaa alizin gba ti na ʒini wum li. A kuli ni balimi o mi, amaa a ku tooi niŋ o kinkansi ka pala timsi ni ŋmani ŋmani. To di zuɣu din kam woligi n yaa tatarigi maa, di niŋ ka a gba mali milinsi zaŋ kpa di polo ka m bi tooi kahigi paai ni m baŋsim tarigi ka n yɛli maa. Di zuɣu m ba piri ni a tɔɣim, a yi ku wumda, n gba ni ku yɛn pahi shɛm zaŋ chaŋ a woliginsim maa polo din kam pahi maa. N yɛra saha shɛlikam, man wula mi o ni gari ma ni gari so ŋuna, Naawuni m-mi o.